Hotá buijjó né? Dunú aiyé de hotá kiyá? Ó Alimuddin, e hoi dham maijjé. Te théla iyan na, thana iyan na? Ó, hoi kotá maijjé ibá théla. Ekká thainne de iyan thana, théla na dunú aiyé. Hotá buijjó né ziya? Iyan héyal gorá foribó. Yar baade uggwá asaki. Ekkene beggúne héyal goijjó. Ibá ekká foró sai ziya. Hézo fori foró sai. Hé, bol óiye. Duniyar maze. Ba ofar la bol. Ba ofar la bol. Hoiyóre ere boinna manúic dóre dilo niki? Mane be goloti dar hoito no niba. Zuban Allah foida goijje, "Lam tajida li sunnatillahi tabdila." La'anallahu washima. Mane, ze maiyafuain de ar zonor sul loi, matár sul beci gore, ine lanot goijje de no na? Ta Allar ziye foida goijje zubanor maze añára hoiye de yar leká ulda goille. Guná no óibo niki? Guná sob buza foribo to. Ba ofar la bol, fuaindor enge adot banai fela foribo. Fuainde Kuran Córif or tojwid háraf gore de, dá iyan Allah gore de. Yalla, añára de asé, dó didi fori etalla. Ba ofar la bol. Bol mane ki? Ela raikko. Bol, bol. Yá, ibá bole ba ofar tela la. Bol. Ebbe, hé yá diyo riyar tela no dilo. Ba ofar tela la bol. Bol. Tela iyo. Eddur no thainno, manúic uggwá zure de, mana gorí no fari de, duizon zure diya. Yá ki? Kene bidiya? Gura boini to zurani zagoi de, ham goittam. Aira, ar to aró beggún zani goza bakka. Kalma foro beggún uggwá. Zure dibe, beci zure na. Hé, incállah no zuraiba. Ba ofar tana la. Beci no thainno. Eddur taniyo de, bek tanile yó golot óibo Rohingya zuban. Bol. Ela iyo. Aggúa di. Agottú giyé mato. Ibá foro, ba ofar a. Bo, bo, bo. Bol, bol. Ei ya bol aiccé diya. Toóne ibá loi ibá ela ibá bol. Bol loi ore bol loi. Ibár iye illa lekíle, ubár illa lekíle. Lekíbolla añí hoitám. Kintu Bangla háni sár tará zibá niki bebohar dorkar. Añárar e zuban giya leká inor mujaddidin ókkol, mane bani ókkol asé. Hítara zettór maze tana uggúa diyé. Ella lofzo uggúa neille, asé diyo diya no foribó. Bol. Te ibáre zodi endilla lekíle hondilla foribó ekká só saiya. Ibáre endilla lekíle hondilla foribó? Bol. Bol no? Kiyó? Ibá sakin kiyá? Ibár baade abar ibár uore bol nai de tolla. Tolla ibáre bol, bol. Eya, e fula baraiya. Ibár baade de, ibá de sakin no. Ibár ekká bol, bol goror. Ibár baade ofor uggúa nai. Horkot táile sakin gore niki? Bol. E no thainno re. Eta thana no diyai. Bol, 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 bol. Sóna ela, kengori ustadgiri goriba. Ajib. Ba ofor bo, a ofor la, ol, bo ol, bo ol e na iye ba. Bo ol e na. In kiyal gori zaiyo tuáre. Eta hono tuáre hát dórai ni bejjum. No táiba. Eya. Bol. Bol. Mane, ibá bol. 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 Etolla ibá golota. Ibá golot. Ibá sóiyi. Kiyólla? Ba Molana Háni sáb tará e leká ibáre toiyar gorí nal gorí baade jinis yíanore di di aiccé. Hotá buijjó né? E kiyé kiyé aiyóre, e zoinna ekkán hamoré, e yíanoré húdu manai ói giyé goi. Booloré bool, ibá, ibáre yá, ibá, e cokole leké. Aró dóri ibáre haçi diyé. Buijjó né? Bool hoiyé de yían golot goijjé. Bool, bool hoiyé de ibá. Bool hoilé thála ibá aá foribó. Eçé beci suinda muinda goríyore giya goillé, ín Allaye eddin dóribo. Allar zubanoré Allaye zuban di diba, añára golot lekíle. Ela uggwá lofzo dehái tuáñrare. Bol. Ba, ofan na, na, la. Bol, bol. Añárar ikkár maincóttu ibár mani nái. Cottomán baré ikká táile táit fare. Bol. Ar uggwá bol hoiyé, uggwá bol, yá na. Toi, ibá no diyóre zodi bol, en hoilé bol aibó niki? Añára bol hoité ki gorí tani to? Itará de bol. E gom gorí ot gorí zaiyó. Ar bicíbbare duijja zuhuror baade óite ecár ottó foijjonto, cúkkurbare binna sóore óite loi, ekkubare edin ecár ottó foijjonto, onik endilla hozom mili mili añáre ek thaim loi aibálle bála, añáttu hoctó no óibo, añáttu gat komzuri óiye, agor din añí kissú hoi no farir. Añí iín lali gorí diyum, honikkattú giya sai. Ere iín mojlisor maze onorare ijtema kini gorí dahái dite añí. তা buijjó né yá? Te lekár mamela endilla. Accá. Ar honnúa asé gol, ere, ere.